Anyway, sawa sawa. Ekai nakwa namba ũtambũa mũna ũsu etawa, ndimina ũtambũa Ken, eka namba ũlika nĩ ũtambũe mũna wĩtawa Lucky Dube, onake nĩ mũtambũa nũndũ nake ũsu nĩwe king wa reggae Africa. Ngũnakwĩa mwana ũyu, mũndũ wĩtawa Lucky Dube. Na wona ndimũkathĩaa mũno vyũ. Ũko kĩla vandũ vendaa veo mũnao. Kethĩa w'o no mũnao, na kama iliata. Ana ndeko. Lakini yu, Lucky Dube, kĩnza kyake wesaa kwĩthĩa ũseo wakyo andũ aingĩ mũno kĩla mekũĩvĩa. Mbathi syĩ sawa, nũndũ mbathi sya Lucky Dube syonthe now'o ũndũ winĩte mbathi yo ndakaũyu, ta wathi ũla wa war and crime wĩ. You know, nĩwĩsĩ ĩsu yĩ message nzeo mũno vyũ kwa president wa Ukraine na Putin. Yes, kaũsu endee mũkiti ake. Saa syonthe ona ngiti na mbaka isiekeanĩa, inyu mbuya wenyu nĩ kũkita na kuwa yanisa. Yu ũsu nĩ wathi ile message. Ũu message yake kana ũvoo wa message ya wathi wake ĩsu nĩ sawa, ĩsu twamboka nayo. Yu kũka kwĩve ndanzi mba mwamwĩta vaa Carnival. Kana mwamwĩta vaa ya Cabanas. Kana Nyayo. Ũthi vaa thenge itini nĩ wĩthaa wĩsĩ wĩamba na kana ai message kana kyaũ wĩamba kwĩva ũkambe kwona ũla Lucky Dube ũndũ nũsũnga. Nũndũ mũna ũsu kũsũnga ndasũngĩa vaati. Na yu nĩwĩsĩ, we ayelesya aisye nesa kana asũngũ, nũsĩ eka shamba boy, athũkũmaa kwa asũngũ. We nakwĩ South Africa, mwana atongoiwe nĩ mũsũngũ. Na ĩkyo wonaa yĩ kũtha yĩtelethya Ũingereza, nũndũ mũsũngũ nĩngĩ naĩ wĩsĩ, pumusa atenewa nesa nũndũ wĩ mũsũngũ. Kwoou yu weethĩa nĩ mwaingĩ, andũ aiyo mwaingĩ, lakini asũngũ nĩ anini. Hau nũndũ asũngũ mo mena mbesa, na matũmĩĩte mashamba ma Mũafrika. Yu nĩwĩsĩ no mosie tũmwana tũũ tũi na wĩa. Ũla Lucky Dube oswa, athi ũtw'ĩka shamba boy. Atw'ĩke shamba boy. Yu the problem ya kwĩtha shamba boy nĩ ya, nĩkyamũsomethisye nĩ kenda woo atw'ĩke yu kĩu kĩmũpushi akathime mbathi isu sya reggae. Ona ndainaa reggae, by the way, mbee nĩke, nani, Lucky Dube ainaa mbathi sya Kĩnzulu. Sya Kĩnzulu. Esolika ĩndĩ yu asomi mbandi ya kũna reggae. Na eew'a kwa kweli kaseti kathoosya ka mbee, atw'ĩka ĩndĩ mwana reggae kawaida. Lakini ona manani we endaa athina nũndũ ona e sukulu, aĩ captain wa sukulu. Na e captain ũsu, wĩ captain wĩthaa na ka privilege o kana we. Ũkethĩa nũũ wakua mbungo sya ovisi sya store. Wĩ captain, wĩ katũma ũseo tũkanasye na kavĩla kau. Kũu e captain aĩ na mwanya wa ũlika kwa nyũmba ya music, nũndũ weekaa ĩsomo ya music. Kũu aĩ na mwanya wa ũlika ka store vala vaiĩtwe piano, guitar. Ene vu nĩwethĩa nũtonya kũ access nũndũ we na mbungo, na we captain wa sukulu, we vandũ lika na mbungo sya store, ena mbungo sya kũu, wethĩa we nũkũiya kosa mindo, nũkosa kĩ piano, kĩ keyboard, nũosa kĩ keyboard ya kendo kacho. Na avika waithie kũnĩa andũ wathi, kũmakũnĩa, kwanza imakũnĩa mũno vyũ, ona ngita imakũnĩa, na yu akũnĩa makasini make. Kũu yu makasini aa make wamakũnĩa, maĩvaa yu ta silingi 10 sya naku yu. Makamũĩva 10. Ũkome mũĩva, tio, ĩngĩ tio makasini, kwenyu kũyĩthawa makasini, ũkethĩa mũsyĩ ũya wĩvaa, aya nĩ kwa ngo waku, aa nĩ kwa ngo waku, andi aku, andi aku nakwa na mũingo. Na makasini wĩsĩ nĩ maingĩ kũu mayũka vu kwa Lucky Dube yu. Mayũka kũentertainiwa nĩ kasini woo. Kũu maĩvaa silingi 10, ĩvinda yu mbesa ya naku yu. Maimũnenga, maimũnenga malike. Na ekinya kamesa, akĩtaa ũkinya kamesa akambĩĩsya kwina. Aithĩa makaivu nĩmasũngĩte mew'a maentertain ũkenda ũmanye kĩthie kyumana sya nthĩ na mew'a. Kũu yu ũyĩthĩa vu aimainĩa vu asũngangĩte ũu ũmĩkalĩlyo. Kaĩ mwana ũũ kĩĩ nĩ kĩndũ kĩ nthakamenĩ. Nũkesa kwina wathi yu ta wathi nesa. Eka yu nũvũa ngũĩ, aũngame stage, yu eka nũkinya ka store, aũngame stage, akũnĩe ndunia. Kĩnengo mwana ũũ ti kya ũvũa mchezo. Na kyumaa vaasa mũno vyũ. Na kyumanasya kana vaasa vyũ, vyũ. Kũu nakwĩa mwana ũũ mũsũngĩle ndasũngĩaa bahati, na wesaa kũĩva mbesa syaku vaa nĩ kenda wambe ona. Yu we ndikwĩa aumĩte vaasa mũno vyũ nĩkwĩthĩwa akolile kũthũkũma kwa ta shamba boy kwa mũsũngũ. Aĩ mũsũngũ mwana ũũ aendete kũũa katoi. Aĩ nũndũ katoi kau wawĩte nĩkeũtũmĩa sitima, nĩ kasamũ katoi ke wa nona ũndũ wakwata nĩ sitima, ũkona ũndũ kekwĩka. Aĩ ayũka ikwatania, yu endoisya, enda mbothima kana kasamũ nĩ katonya kwĩtha kena, katonya kaikesovĩvya kana. Yaani kaikesovĩvya kana yu kũu eamba kũka. Akosa akaumĩthya negative, kyaũ na itwa, iti nĩ kavaa sitima na iko negative, positive, ka. Namani sya Lucky Dube yu. Nĩ kenda isyo ũndũ nũ react. Tondũ ũũ no mũndũ na kaka waika naĩ na ngũlĩ. Eka nĩthime nesa kana nĩkĩ kamwana kako kese ũtiwa vake, ko kaka nĩko kavivya. Ayu, aithima i test. Toi na mwĩĩ wa Lucky Dube. Ai akwati Lucky Dube akũnwa ĩsyoko yu, maitheka na maikũnangany'a moko, akola wĩ ũsu. Na avanga wĩ ũsoma ĩndĩ. Kwoou inakwĩa aũme aa menthaa maumĩte vaasa mũno vyũ. Me historia ĩngĩ yĩnthaa na kavoya. Eka ĩndĩ yu mũũki wa kwamba ũlika kĩwanzanĩ. Back to my roots. So this we love.